Siklaud tamu pu. Panalangin laban king Omicron variant. O malugud ming Ibpa, king pamikatawan nang tau ning bugtung mung Anak, ipaganaka mu kekami ing abe ra ka, ing e kami magdili-dili abe ra ka. Iti ing pagmulan ning kekaming sikanan lub at tepangan, ing e kami dapat tumakut abe ra ka. Ban pakayanan ing pusan mi king bie, lalu na king panaun a e kami pa mekapakibangun king kabiayan pauli ning pandemyang dintang. Ngening makambang ne naman mekalat king bayu nang lupa anting Omicron, abe ra ka. Karing taung alang sawang sasaup at lilingap, karing miririknan, lalu na karing kekaming frontliners king pangkalusugan at aliwa pang pangangailangan. Panamdaman mi sana ing abe ra ka king kooperasyun at pamakisanmetung ding kekaldan, lalu na king pamagbakuna, king pamanupad karing tuntunan, kaingatan at bie pamanalangin. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus, Dios atyu busal mi, kayabe mi. Amen. Birhen de los Remedios, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod. Mayap a sisilim pu pasibayu kekayu ngan, Miyerkules ning kalimang Domingo ning Kuaresma. Pakiabe tala pu king kekatang banal a misa para king kapasalamatan nang BJ Lagman and family, Lito and Lori Safanta, Marlon, Joyce and Ira Takdol, para king kapasalamatan king aldo ning kebaitan, Anthony Rivera, Jimbo Lopez, para king personal a kayaduanan nang Agnes David and family, Philip Camara, Alvin Lyson, Maria Teresa Punsalan, Mario de la Cruz, Mark and Michelle Rivera, Jeremy Robes, Mariner Cabrera, Eleanor Ventura, Baby Bernie Hanson and family, Phil Janet Castro and family, Armand and Mariette Nang, Mark Homer Muñoz, Rosana Reyes, Jimmy and Inday Santo Domingo, Maria Maida Luta, Joy Espino and family, Patrick and Sarah Goquingco, para king malaguang kapaldanan nang Engineer Dale Olea, Jose Garcia, Jocelyn David, Miggy Carlo Mariano, Divine Brown, Glasita Bautista, Joan Lasso, Sheila Valencia Cruz, Baby Saina Lorin Hope Matito, Maria Esusa Reyes, Basilica Binuya Quesada, Angelo Quizon, Elaine Juan Perez, Lani Pineda Reyes, Marlon Tuason, Maria Rachela Socorro Ronquillo, Claudita Tolentino, Suzette Reyes, Joan Pamela Nang Sison, Luz Un Ocampo, Edel Umlas, Sonia Madlambayan Agabon, Cyril Blue Galvez, Zenaida Quizon, Gloria Panlilio, Jennifer Manalang Canlas, Eler Bitug, Ernesto Dizon, at ding anggang kakaluguran at kamag-anak a masakit. Para king alang anggang kapaynawan ding kapatad tang miyaun na bie, Lucia Dalus, Juanita Jingco, king kayang birthday, Romel Sereneo, king kayang first year death anniversary, Gloria Flores Ongchoco, Arturo Romillo, Sister Maria Consuelo de la Paz, OSB, Virginia Orendain, Mirasol Razon Espartero, Lani Pineda Reyes, Godofredo and Jesus and Nenita David, Zoilo Severina and Lourdes Cunanan, Annette and Antonio Sicat, Arnel and Peter David, Richie Viñas, Josephine Alipio, Ricardo Malyari Sr., Norbert Suarez Jr., Heidi Sevilla, Juanita Layug, Carlos Pinpin, Salvina Enriquez, Soledad Go, Jose Go, Matilde Hoxon Borja, Dominic John Romero, Christopher Glenn Binuya Quizon, Francisca Medina Sunglao, Paulina Magtoto, Henenamino and Asuncion Umlas, Pacifico Gonzalez Jr., Loreta de la Cruz Villegas, Luciana Olalia, Faustino Santa Maria Jr., Renato de Lara, Elena Carico, Maria Teresa Morales, Vicente and Ellen Tamtangco, Magno and Francisca Hipolito, Alejandro and Milagros Resurrection, Alex Resurrection, Rosalinda Cortez, at ding sablang kaladua king purgatoryo. Talakad tamu pu, makiabe kanta ing dalit a pamakalad. Iti ya ing panaun, iti ya ing karampatan, ing balayan mu mibalik ya nu keka, at kang Kristong kekang Anak miyubug na. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a sisilim pu. Mayap a sisilim pu, Among. I Jesus, paniwalan ne ing sarili na nung ninu ya. E ya magdepende nung nanu sasabian da reng aliwang tau kaya. E ya mamasa nung papalakpakan de, o kakamuanan de, tatanggapan de, o e de tatanggapan. Uling atin yang misyun king bie. Balu ning Ibpa ing kaburian na. At yan tutukyan na. Nya yaku, yaku, ngana. At karing panaun, neng kai mangaina tamung pamangilala keng sarili tamu. Depende nung ning mikiburi keka, o e mikiburi keka, detang papalakpak, o retang e miburi. Manana sanang ing kekatamung isipan, ing kaburian ning Dios king bie tamu. Magbayu tamu pilubluban, magbayu tamu kaisipan, sisian tala ring kekatamung kasalanan. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uli mikasala kung bina, king isip, amanu, at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita, ipanikapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Isipan tala pu at panalangin ding kekatang intensyon. O Ibpa ning pakalulu, pakiramdaman mu ring panalangin ding sisisi mung anak a manikapu king kekang lugud at kapatawaran. Pagkaluban mu sana ring kekaming kaisipan Papagbanal mu ring kekaming pusu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Liturhiya ning Amanu. Pamasang ibat king libru ning propeta Daniel. Nganang Aring Nebuchadnezzar, Sadrak, Mesak, Abednego, tutu pin king kayu bisang e ko bisang samba king kanakung Dios, at e kayu bisang duku king gintung estatuang pepagawa ko? Ngeni lawen yu pin, kabud damdaman yu ing tigtigan da ring trumpeta, plauta, lira, sitara, alpa, at deng aliwa pang instrumentu. Duku kayu at samba king estatua. Nung e yu gawan yan, agad-agad kayung miyugse king mapaling ornu. Isipan yu galang king atin pang aliwang dios a magligtas kekayu. Nganang mekibat di Sadrak, Mesak, at Abednego, Makamal a yari, e mi pagnasan ing ingatan ing sarili mi. Nung ing Dios a kekaming susuyuan, agyung iligtas na kami king mapaling ornu, at king upaya yu, kanita gawa na. Agyang e na gawan ita, asahan yu, makamal a yari, king e ke samba king kekayung dios, at e kami duku king gintung estatuang kekayung pepagawa. Kanita mikapali ya buntuk i Nebuchadnezzar, at melare ya lupa king mua na kari Sadrak, Mesak, at Abednego. Inya inutus na kareng tauan na king ipali reng pitung ukdu kapali kesa king sadya. At inutus na la ring masikan dili kareng sundalus na ing igapus da la ring atlung lalaki at iugse la ra ketang mapaling ornu. Kabud a kabud, mipalundag ya i Nebuchadnezzar king pamangamulala na, nganang mengutang kareng pamuntuk, E ta la wari ginapus deting atlung lalaki at inugse king mikakalukung orno? Mekibat la, Ginapus ta la, makamal a yari. Nung makanyan, ngana ning ari, obat menakit kung apat a lalaking lalakad king libutad ning api? E la makagapus, at king panakit ku, e la man nanu balang. At balamu anak de ning Dios ing kapat a lalaki. Ngana ning ari, Purian ye ing Dios da ri Sadrak, Mesak, at Abednego. Tinubud ne ning Dios da ing anghel na at linigtas na la retang atlung lalaki a susuyu manalig king Dios. E la ra paimintuan ding utus ku, at teya ra ing bie ra kesa king sumuyu la, at samba king ninu pa mang dios subali mu ing karela. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Pakibat tamu pu, ligaya at kapurian keka, O Ginu, manggaman kapilan. Ligaya at kapurian keka, O Ginu, manggaman kapilan. Pupurian da ka, O Ginu, ing Dios ding makatua mi, Karapat-dapat kang parangalan king alang kapupusan. Purian ya ing banal at maligaya mung lagyu. Karapat-dapat yang parangalan ngeni at king kapilan pa man. Ligaya at kapurian keka, O Ginu, manggaman kapilan. Pupurian da ka king banal at maligaya mung tuknangan. Karapat-dapat kang purian at parangalan king kapilan pa man. Ligaya at kapurian keka, O Ginu, manggaman kapilan. Pupurian da ka king trono mung luklukan, king banua babo ring kerubin. Karapat-dapat kang purian at parangalan king kapilan pa man. Ligaya at kapurian keka, O Ginu, manggaman kapilan. Pupurian da ka, ika ing makalukluk matas king tronung ari. Karapat-dapat kang pagkanta at parangalan king kapilan pa man. Ligaya at kapurian keka, O Ginu, manggaman kapilan. Purian da ka, ikang atyu king meto sikluban, karapat-dapat kang pagkanta at parangalan king kapilan pa man. Ligaya at kapurian keka, O Ginu, manggaman kapilan. Talakad tamu pu ban parangalan ing mayap a balita. Ligaya keka, O Amanu ning Dios. Ligaya keka, ligaya keka, O Ginung Jesucristo. Linisan yu ing kekong sarili king sablang pamikasala, magbayu ko't pusu't pilubluban. Ligaya keka, O Amanu ning Dios. Ligaya keka, ligaya keka, O Ginung Jesucristo. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anting mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. King panaun ita, sinabi nang Jesus karing Judiong maniwala keya, "Nung tuparan yung ing tuturu ku, tune kayung mangalagad ku, at abalu yu ing katutuan, at gawa na kayung malaya king katutuan." Pekibat da reng Judio, pekibat da kang Jesus, "Lahi na keng Abraham, kapilan man e ke paipus kaninuman. Makananu mung asabing maging malaya kami?" Mekibat i Jesus karela, "Ing katutuan sabian ku kekayu, ing balang mikasala, ipus ne ning pamikasala. E ya manatili ing lapitan ne ing pibale-bale kapilan man. Dapot manatili ya ing Anak kapilan man. Nung ing Anak gawa na kayung malaya, tune kayung maging malaya. Balu ku king lahi na kayung Abraham, makanyan man buri kung paten, uling alang lugal ing tuturu ku karing pusu yu. Sabian ku iti king ikit ku kanaku ning Ibpa, dapot daraptan ku ing keyang kakung dimdam king kakung tata." Pekibat da kang Jesus, "I Abraham ya ing kekaming tata." Ngana nang Jesus karela, "Nung anak na kayung Abraham, dapat yung daptan ing dapat nang Abraham. Dapot ngeni buri yung paten akung taung manyabi kekayu king katutuan a dimdam ku king Dios. E anti kanyan ing depat nang Abraham, at daraptan na kalupa ning daraptan da ring sarili yung tata." Pekibat da kang Jesus, "E ke anak kelual, atin keng metung a tata, ing Dios." Nganang Jesus karela, "Nung ing Dios yang kekayung tata, sukat yung luguran uling dinatang kung menibatan king Dios. E ku dinatang king sarili ku kaburian, nune king mitubud kanaku." Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing ebanghelyu tamu napun, John 8, ampo pu ing ebanghelyu ta ngeni, misusunud la pu. At ngeni tutuligsan de Jesus ding e maniwala kaya bilang anak ning Dios. Napun ampo ngeni, kukutnan de nung ninu ya, nung nu ya menibatan. Dapot pekibat nang yang napun ngana, "I am." Aku. Aku ya. E man kailangan eksplika. Uling e la maniwala kaya. Ating kasebian ngana keng Ingles, "To those who believe, no explanation is needed. And to those who do not believe, no explanation will suffice." Karetang maniwala, e na kailangan mag-eksplika. Pero karetang e maniwala, agyang nanung eksplikasyun, e sapat. Anya i Kristu, e na man kailangan eksplika ing sarili na. Aku, yaku. Ya pin ita. When you are confident and assured about who you are, you don't have to be like another person. E me man kailangan pakiapusan ing aliwa. Antimo i Kristu, e mu kailangan kalupa nang propeta, o kalupa nang San Juan Bautista, o kareng aliwang minuna. You don't need the approval of all people to please everyone. When you appreciate yourself and accept yourself, and even your limitation, nang pakakulangan mu, e ka magdepende kaninu man, nung ninu ika. Neng kai, siyempre, potang anak-anak ka pa, magdepende ka pa kareng aliwa. Nung anak ka, kaluguran mu reng pengari mu, isipan mu, ninu kaya yaku, nung ala lu reng pengari ku? O pota naman, atin kang aluguran, atin kang kaluguran, atin kang kaklase. O ninu kaya yaku, potang ala tana, aganaka ku, kanitang high school kami. Anak e kalapit, mikakaklase. Sabi mi, uling matikit ke pa mikakaluguran. Sabi mi, potang mag-college tamu, kailangan abe-abe tamu. Mangusang elementary, high school, miabe-abe tamu. Sana college, makanyan mu rin, banta, buta pa rin. Mag-exam ke ngan pu seminaryo. Mag-exam ke ngan pu UST. Mag-exam ke ngan pu La Salle. Mag-exam, para-parehu nang, deng kang eskwela, biban mi. Yang kekaming pinili mi. Nung nukarin ta mipasar, karin ta ngan. Pero balu yu pu, eventually, we went on our own. Aku meging kumpari, ating kaklase meging doktor, ating meging inhinyero. At mialiwa pu ing meging bie mi. Potang akit mu nung ninu ika, ing kayausan ning Dios king bie mu. Potang anak ka pa, magdepende ka pa kareng aliwa. Kakalawat ka pa kareng aliwang tau. Makananu ku nung ala ka king bie ku? It sounds nice and romantic, but it should not be. I Jesus, menalakaran ya sarili na. Agyang kanitang likuan de ring kayang disipulus. Agyang kang ya nang dili mamusan king kayang krus. "I am not dependent on anybody else," ana siguro. "I have established my own personhood." Neng kai kasi atin lang ausan a personalities. Ausan da pleasers. Balu yu pu ing pleasers? Itang pi-please mu lang, pi-please deng aliwa. Itang nung nanu buri da, yang gawan mu. You can be controlled by stronger and even manipulative personalities nung pleaser ka mu. Ayan, aku bubulad pu, at atin lang sabian. Pero Jesus is not a pleaser. Agyang mimala kaya rin ing kasabi na, sinabi na ing tutu. Nanu ya pu ing pleaser? A person who has an emotional need to please others, often even at the expense of his own needs and desire and situation. Of course, being a pleaser does not always entail that it's bad, actually. But it shows that you are a caring person whose value social connections and enjoy making others happy. But there is a time in our life when you are matured enough, potang matua na ka, kailangan kang manalakaran keng pinili mu, yan, makiasawa ka, o kaya atin kang buring kursu, o atin kang pangarap king bie mu, mag-abroad, o kanaku, itang pinili ku, magpari ku. Potang pilinan yu pu ing maging buri yu, bie, mas malalam balu yu, I am, yaku. There's no room for jealousy, no room for insecurity, no room for envy, no need to prove myself to you. Ala na kung kailangang patunayan kekayu. No need to explain even. There's acceptance and there's love. I am. Aganaka ku pu yang anak ku, i tatang ku mag-obra ya San Fernando. Ikami pu taga Florida kami. Junior officer ya pa kanita i tatang ku keng bangku. Mag-obra ya pu keng bangku i tatang ku. O neng deng bangku kanita, angga lang alas 6. Ngeni yata angga na lang alas 4 deng regular bangku. Kaybat pu ala pang computer. Nya kasara na pu ring bangku alas 6, magbalansi la pa pu. Ala ya pa pu saken kanita i tatang ku, mag-commute ya pang pauli. Miuli ya Florida, neng kai, last past 9 o'clock, mag-commute ya mu. Usually, potang lagpas nang alas 9, matudtud na ke pu kanita e. It's quite late, by 9:30, matudtud na ke ngan pu, abe-abe kaming anak na, paima ku. Ing bale mi pu kanita, jalousie la reng awang, kaybat ating screen, ating dutung. Neng kai, uling pangane ku, magising ku pa, potang datang i tatang ku, e milub keng bale kasi makalak ing bale. Pero katok ya pu kanita i tatang ku ketang awang. Ngana, balu mekatok i tatang ku, de, wala, kaybat sabian nang ma ku, "Ninu yan?" Sabian nang tatang ku, "Aku." Ita mu, "Aku," ngana. E, sabian, "Robert, ah?" "Aku," ngana. Dimdam ne boses i tatang ku. Kilala ne i tatang ku. "Aku." Talakad ne pu kanita i ma ku. Ibuklat na ne ing bale mi. Potang malalam kayu pamangilala king balang metung. Potang mikakalugud na kayu keng bale, kareng mikakapatad, ita mu keng pisamban. Kareng mikakaluguran, "Aku," nung ninu man ika, kilala da ka. Ibuklat ke ing pasbul, paluban da ka. Uling ating lugud at pamananggap. Iti ing kekatang mayap a balita. I am. Have that confidence to believe and to accept and even to love yourself. Iti pu ing meging mayap a balita kekatang ngan king aldo iti. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Talakad tamu pu. Kakaluguran, kapamilatan ning binyag, miyabe-yabe tamu king makapagmulalang kalam ning kasalpantayanan. Manalangin ta king Ginu ban dagdagan na ing kekatamung dimut a kasalpantayanan at kainan. Nga ta pung mangibat, Ginu, pagkaluban mu keng katimawan. Ita ngan pu. Ginu, pagkaluban mu keng katimawan. Milyun-milyun la ring Kristianu a Kristianu la mu king lagyu. Maging tune la sanang Kristianu at e tagulaling ing kabilugan dang bie kang Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng katimawan. Dakal a Kristianung pamuntuk king yatu a e magsinup para karing katimawan, magmalasakit la sanang munye tune kayalan karing karelang sasakupan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng katimawan. Dakal a Kristianu ring ating makapaunang atul laban karing aliwang Kristianu. Larinan da sana ing karelang panlalawe lalam ning sala ning Ebanghelyo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng katimawan. Dakal a kekatamu ring parating alipan ning pamikasala. Mitimawa la sana kapamilatan ning misteryo ning kamatayan at pamanyubli nang mebie Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng katimawan. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, ing katutuan a dela ning Anak mu keti king yatu, itimawa na ke sana karing kekaming pamikasala. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing liturhiya ning Eukaristia. Ain ko, Dios ko, kekang tanggapan. Ain ko, Dios ko, kekang katula. a ining kekasan e mu tanggapan, a ining kalulu, a ining mainga, keka tanggapan, keka pagkatulan. Talakad tamu pu. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatang daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, binye mu reting ain ban parangalan mi ya ing bayung lagyu mu. Panuanan mu la at parati kami sanang maging sibul ning masanting a pamikakatawan, sikanan king kekaming kaladua at kaisipan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas mu king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Ing pamailasa king kekang Anak, minye sikanan ban ipasyag na king metung a yatu ing pangkabus karing sabla. Arapan ning kekang kamalan, kulang la ring amanung yapse ning kekang dila para king lugud at kayapan a meyakit kapamilatan ning krus. King krus, mibulalag ya ing kapatawaran karing tau. King krus, migtagampe ya ing Kristo a pinaku ra. Uli nita, kambe ding sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi kekang ligaya, la ing makiabe king alang tukdagdang pamamie kapurian keka, at ngami ngan kakanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu, Dios mayupaya, mitmu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ikang panibatan sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan, daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kingwa ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu ngan. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kingwa ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, at datang ya pa. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan, pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka ing tinape ning bie at kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka, pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, ikami sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, anti ning binyag at king meto yatu, kayabe da ring kekang santo, kayabe da ring kekaming obispo, at ding kekaming Santo Papa Francisco, ding sablang pari, at ding anggang malugud a susuyu at magobra, at sasaup king kekaming parokya, lalung-lalu na keti king Banal a Krus. Ganakan mu la naman ding kapatad mi, pepainawa na at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu a bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, Birhen Indu ning Dios, San Jose, kayang esposo, ding sablang apostol, at ding sablang santo, tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Maus tamu king Dios Ibpa, king panalangin tiru nang Jesus kekatamu ngan. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu, keti king yatu at king banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami, king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun. Bat king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, kayupayan, at ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babaligdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning keka Santa Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sana kekayu ngan. At keka anti mu rin. Pasiag ta pu ing kapayapan king kekatang pamiyabe-yabe, king kekatang pisamban at pamilya. Kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekaming kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo i Jesus a milalako king kasalanan na ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkat me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapot ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning e ning penandit, e ra ka tanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Gawan meng malinis ing pusu ku, O kakung Dios, O kakung Ginu. Gawan meng malinis ing pusu ku, O kakung Dios, O kakung Ginu. O Dios kung malunus ka kanaku, uli ning alang kupas a lugud mu, uli ning maragul a lunus mu, wasan mu lang kakung kasalanan. Gawan meng malinis ing pusu ku, O kakung Dios, O kakung Ginu. Gawan meng malinis ing pusu ku, O kakung Dios, O kakung Ginu. Gawan meng malinis ing pusu ku, ibayu me ing pilubluban ku. Kalimwan mu na kakung kasalanan, at katapatan ibie mu na kanaku. Gawan meng malinis ing pusu ku, O kakung Dios, O kakung Ginu. Gawan meng malinis ing pusu ku, O kakung Dios, O kakung Ginu. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pakayapan da ke sana reting misteryung tatanggapan mi. Ilako na ka sana ing pamikasala karing pusu mi, at pasiknangan na kami lalam ning alang patanat mung pamaglingap. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ning Dios, bendisyunan no ring kekayung familia at kaluguran. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kekatang misa midaun ne, ume tamu king kapayapan. Salamat king Dios. Panaun, iti ya ing karampatan.